Góð kvöld, kæra áhorfendur, velkomin með okkur á Sport TV til Akureyrar. Seinni leikur, ekki seinni leikur, annar leikur KA og Þróttar frá Reykjavík í fyrstu umferð úrslitakeppni kvenna Nýsun og deild. Þessi tvö lið enduðu í 7. og 7. sæti og eru því að spila hér í fyrstu umferð það að fá rétt til þess að etja kappi við Stjörnuna sæti í undanúrslitum. Með mér er Ólafur Jóhann Júlíusson. Góður blessaður Ólafur. Sæll og blessaður. KA gerði lítið úr heimaleikja rétti Þróttar á þriðjudaginn. Já, þær fóru heldur betur vel af stað í þessu einvígi eftir að hafa endað í neðsta sæti deildarinnar. Þannig að það er alltaf greinilega að fara seint af stað en á réttum tíma. Já, og nú er náttúrulega úrslitakeppni sett upp þannig að gefur öllum liðum tækifæri að taka þátt í úrslitakeppni og þá kannski svona hafa þessi lið meiri séns á að toppa á réttum tíma. Já, þetta er svona öðruvísi tvist núna að það komast allir í úrslitakeppnina sem að gefur þessar liðum séns sem að hafa yfirleitt farið snemma í sumarfrí. Eins og við sjáum núna KA-stelpur eru að ná sér betur saman, náttúrulega með tiltölulega nýtt lið frá áramótum með þessar 2 nýju, þannig að það er gaman að sjá hvort það er gefið meira í. Já, og hún Amanda Caroline spilaði átti fína leik á þriðjudaginn og þær, hún og Jensen Barton eru svona farnar að smella betur inn í liðið. Já, það var nú ekki tölfræði leiknum á þriðjudaginn en ég hugsa að hún hafi verið ansi stigamikil. Sú brasilíska, hún var nánast óstöðvandi á köflum. Já. Og Þróttarar bara komnir upp á vegg. Já, ef þær fara ekki að gefa í dag þá er þetta bara búið spil. Það er verða að ná í góðan leik í kvöld til þess að eiga séns á að fara í 8 leik. Já, þær mættu til Akureyrar í febrúar og með svona hálfa einburandi lið. Einhverjir leikmenn sem komast ekki vegna þess að flug voru fellt niður. Já, hluta af liðinu var flogið fram og tilbaka en aldrei náðu þeir að lenda, þannig að þær voru svolítið vængbrotnar en lögðu KA þá. Já, náðu í mikinn karakter sigur en þær eru nú með fullmanna lið í kvöld, þannig að það er spurning hvað þeir ná að gera með þennan hóp. Eru þessi lið ekki bara svona, er þetta ekki bara 50-50 leikur? Jú, ég myndi segja það. Ef að Þróttar að ná að spila aðeins betur en það gera á þriðjudaginn þá er í rauninu ómögulegt að segja til hvort liðið sigrar. Þetta eiga að vera það jöfn lið þó að þessu 2 atvinnumenn KA megin, þá er bara munurinn á hinum það mikill. Það jafnast út. Bæði þessi lið með mjög ungt lið, mikið af ungum leikmönnum. Já, sérstaklega KA megin, það er náttúrulega bara byggt upp nánast af mjög ungu leikmönnum. Gaman að sjá þær fá tækifæri. Aðeins meira bland Þróttara megin, svona jafnast aðeins út en engu að síður svona postarnir eru nokkuð ungir. Þannig að það má segja að þetta séu hvað yngstu liðin þannig séð. En Þróttararnir hafa aðeins verið að breyta frá því svona megni af haustinu spilaði til dæmis hún Hekla Hrafnsdóttir eða var það Katla systir hennar, nú man ég ekki hvort eitthvað akkurat í augnablikinu en hún spilaði meira á miðinni en búið að, og Sunna var í austspili en það er búið að hreyfa aðeins við liðinu en við sjáum að Katla byrja hér inn á núna. Já, það er Brynja var að taka einhverja leiki hérna á miðjunni, þannig að þetta eru stelpur sem geta leyst margar stöður sem er mjög mikilvægt að það er hægt að nota þær í fleiri en einni stöðu.
Þannig sjáum við að það er verið að kynna Þróttarana til leik. Ekkert óvænt þar svo sem. Nei, Tinna byrjar inn á sem að því það að Sunna er þá sennilega kantsmassari í dag. Já. Þá er í raun bara spurning hvort að Brynja heldur náttúrulega sínu sæti þá á miðjunni og þá á mótinni Katla. Og Káa megin ætti fátt að koma á óvart. Sjá það er hérna að vera kynnta til leiks. Númer 18, Amanda Caroline Martins. Það er sama hjá Káa, þær hafa svona aðeins verið að reyna að finna svona rétta uppskrift eftir að hafa skipt útlendinga í áramótin. Já, það er náttúrulega skipt út báðum útlendingunum og fengu 2 nýjar í staðinn. Og líkt og fyrir áramót þá er erlendu spilarinn ekki að spila upp. Þannig að þetta er að vera að reyna að leysa aðra stöður. Já, Arnrún hefur verið að koma inn í uppspil og hún spilaði engan leik fyrir jól held ég, minni mig, sem uppspilari. Já, og þá er það Barton sem er alla jafn uppspilari og hún er að gera hörku vel á kantinum. Algjör negla. Já, þær eru svona að finna taktinn þessir útlendingar hjá Káa. Það er svona gaman að fylgjast með þeim, það er að vera svona að stíga upp aðeins í síðustu leikjum. Já. Skilst að svo brasilíska hafi ekki talað stakt orð í ensku þannig að það hefur kannski verið svolítið erfitt fyrir hann að koma sér fyrir. En hún er heldur betur að koma sér í gang núna og spurning hvort hún fái fleiri leiki. Já, það verður spennandi að sjá. Nú er það Þróttar að berjast fyrir sinni tilveru í Íslandsmótinu þetta árið. Já, það er náttúrulega skemmtilega við úrslitakeppnina, þetta er bara upp á líf og dauða. Já, allir leikir upp á líf og dauða. Já. Og það er hefðbundið Eldey í díóstöðu hjá Þrótti og María og ég ætla hvort það sé María og Sunna á kontónum. Já, sennilega. Já. Það voru Káa-stelpur sem byrjuðu leikinn í Ökjöf. Amanda laumar hérna og Katla á miðjunni og hörkusmassi henni og fínt stig hérna. Góð byrjun á Þrótti. Ég held að þetta þurfa að vera svolítið leiðin þeirra í gegnum miðjuna ef það er alltaf að ná einhver út úr þessu leik. Nota miðjuna vel. Tinna í uppgjöf. Og frábær uppgjöf hjá henni, beint í gólf. Þær eru að gefa tóninn. Já, Þróttur er með sterkt uppgjaflið á meðan að móttakan er kannski helsti veikleiki í Káa-liðsins. Já, þeir þurfa að nýta sér það Þróttarar að pressa svolítið vel uppgjöfurnar. Fá auðveldu stiginn. Fín móttaka þarna hjá Barton og lúmsk þarna en Þróttarinn sá við henni og þessi er úti. Eldey þarna sló þennan bolta beint út. Káa-stelpur komnar á blað. Amanda komin í uppgjöf. Fín móttaka og aftur Katla með fínt smass. Þetta eru skýr skilaboð hjá Þrótturum. Já, þetta er greinilega leiðin sem að það er alltaf að fara í kvöld. Og Sunna komin langleiðin út úr húsi eins og venjulega. Fín sókn þarna hjá Káa. Þetta gerir Jensen Barton vel. Þarna á Sunna nú að gera betur þessi bolti lengi á leiðinni. Vantar smá hreyfanleika hjá henni. Sóley Karlsdóttir í uppgjöf. Fín móttaka hjá Þrótti. Aftur Eldey. Góð lágvörð þarna og misskilningur hjá Káa. Ná að bjarga þessu en klaufaskapur þarna hjá Kötlu.
Misti þennan bolta yfir. Það er svona bolta sem að liðin verða að nýta sér að fá. Já, þetta var klaufalegt hjá Kötlu, smá reynsluleysi þarna að missa þennan auðvelda bolta yfir. Góð sókn þarna hjá Maríu. Setur hann á miðjan völlinn. Liðin eru að setja fullt af lausum boltum yfir, eru aðeins að reyna að finna sig og koma sér í gang. Já, svo aðeins smá svona stress greinilega, mikil pressa í þessu leik. Það má ekki gera nein mistök. Flott höggju þarna hjá Kötlu, setti K.A. í smá vandræði. Góð hávörð þarna hjá Brynju Elde. Brynja kannski hérna pínu út í klaufi, hún hefði getað tekið hennar bolta aðeins, lyft honum að síga aðeins lengra kannski. Já. 4-4. Jóna í uppgjöf. Móttakan en fín hjá Þrótti. Hörkusmass hjá Elde hérna. Frábær vörn hjá K.A. Sömuleiðis Þróttara megin. Vantar smá kraftinn hérna hjá Maríu. Já, þetta var kraftur. Neldum boltan hérna í blokkinu út. Það er ótrúlegur kraftur í þessari þrátt fyrir að vera búinn að spila upp lengsta part síns ferilist. Það var hún algjör negla. Sást vel á þriðjudaginn hvað hún getur hamra boltanum í gólfið. Já, hún er greinilega mikill blakkarið þessi stelpa. Þarna var hún komin í pönnukökuna. Náði henni nú ekki alveg samt. Nei, vel gert hjá Maríu, sá þarna laust svæði. Og liðin skiptast á að skora. 5-5. Frábær stig fyrir Þrótt þarna. Það er mikilvægt að þessi bolta detti réttu megin fyrir þær. Það þurfa að fá ódýr stig líka. Þessi laki við netið og K.A. stelpur ekki vakandi. Aftur fín uppgjöf. Góð vörn þarna hjá Erlu. Og frábært smass aftur hjá Jensen. Þetta er svona helstu munurinn á liðunum. Það er mun meiri kraftur K.A. megin. Það sést líka hvernig hún fer í aðlaupi. Hún hoppar af miklum krafti og þess að skila sér alla leið í smassið. Já. Og svo sjáum það vantar upp á kraftin Þróttara megin. Það er þá ekki nema þegar að Sunna kemur fram. Tinna óöppin þarna. Dæmt á sig tvíslag. K.A. komið yfir. Amanda bjargar þessu og Brynja gerir virkilega vel þarna. Refsar þarna K.A. stelpum fyrir klaufaskap í vörninni. En jafnt. Fín móttaka þarna hjá K.A. Ásta með gott smass, fín vörn. En þetta má ekki sjást. Þarna verða menn að vera ákveðnir. Átta, 7. Ásta fyrirliði K.A. komin í uppgjöf. Móttakan góð hjá Þrótti. Og frábært maður þarna. Þá er Amanda komin í sóknarlínuna. Og hún er að ná að stýra boltanum, stýra smössunum vel. Já. Hún hefur gott valdi við því greinilega, þessi stelpa. Gleðileg meitum hérna í móttökunni á Þrótti. Sóknarleikur Þróttar er bara of bitlaus. Hann er ekki nóg mikill kraftur í honum.
Það þurfa fleiri tilraunir til að skora. Já, Káa-stelpur eru að hitta vel í hornin en stökustu vandræði Þróttara megin. Káa allt í einu komið með 3 stiga forskot hérna. Móttakan heldur háð þarna og frýtt spassir Amandu en nú slær hún út. Aftur reynir hún við hornið Já, en þessi aðeins og langur. hélt þarna hún hefði ná snertingunni inn. Brynja uppgjör. Og já, bara góð uppgjöf eða klaufaskapur í móttöku. Mér fannst þetta svona, veit ég hvort að bolti datt svona óvænt niður þarna. Já, mér hefur fundist vanta svolítið upp á hreyfarleikan hjá Káa-stelpum, bæði varnarlega og móttökulega. Þær eru ekki alveg... Og þessi er bara beint í gólf. Það er lítið samskipti og þetta er kannski þeirra helstu veikleiki að því er ekki að vera bara með góða sókn. Hún er ekki sókn ef að varnarleikurinn er slagur og grótt og jafnar. Fín móttaka þarna, Amanda slær. Flott vörn á Brynju. Setja þetta létt yfir. Og Barton í afturlínu og þetta er vel gert. Flott stíð þarna. 5. stíð hennar. Þetta er hörkusmassari. Já. Gaman að sjá hana leysa þessa stöðu. Gerir þetta virkilega vel. Það halda Káa-stelpur forystunni. 11-10. Sunna slær, þessi er út. Já, þessi bara var úti. Nota línuna. Já. Þetta er þriðja smassi hennar í röð sem fer á línu. Spurning hvort að það sé veikleiki fyrir Þrótt að það sé sótt þarna megin. Það er Þróttur að setja lausan yfir. Káa sækir, aftur er það hornið. Já. Þarna er bara að skilja eftir allt og stórt svæði. Auðvelt fyrir Káa að setja boltan laust þarna út í horn. En hún gerir virkilega vel. Það eru komnir nokkri boltar núna í þetta horn og það er verða hreinlega bara að stíga nær. Já. Sama varnarmenni voru allir konur í hitt hornið. Fínt uppspil þarna og Eldey gerir vel. Slær þetta ón á blokkina út. Það var spurning hvað Sunna gerir, hún lofaði betri leik í kvöld heldur en á þriðjudaginn. Athugum hvað hún gerir þarna úr markinu. Það er kannski líka svolítið mikilvægt fyrir Þróttar að Eldey sé í stuði þarna fram við nettið. Hún er svona kannski öflugur sóknar partur í þessu liði. Já, hún á að vera þeirra helsta vopn, þannig að það er mjög vont ef hún á ekki góðan leik. Þarna sittur hún boltan í nettið. Káa heldur 3 stiga forystu.
Þessi uppgjöf beint út hjá Sóley. Gera Þróttara skiptingu. Katla fyrir út og Elisabeth kemur inn í uppgjöf. Hún er oft í því hlutverki hjá Þrótti. Gífurlega öflugur leikmaður, getur hlaupið út allt, gefst aldrei upp. Þannig að hún kemur eiginlega í afturlínuna. Og þessi bara beint í gól. Byrja vel. Já, Elisabeth er magnaður leikmaður. Hún er býsna lungin fram við netti líka, þrátt fyrir að vera kannski ekki svo hávaxnasta. Já, og á sérstaklega hvað hreyfanleika varðar að aldrei hægt að segja að hún gefist upp. Frábær uppgjöf aftur. Jóna í bullandi vandræðum. Og Þróttur búið að jafna. Það eru 3 stiga sveiflur fram og tilbaka hérna núna. Já, liðin skiptast á að taka góða kafla. Aftur fín uppgjöf. Aftur er það línan. Það er sennilega að leggja upp með það að sækja yfir Tinnu. Já. Hún er líkt og Elisabeth ekki svo hávaxnasta. Þannig að meira pláss í horninu. Spurning hvort hún þurfa að færa sig bara aftar. Elisabeth verður hérna aftur út. Góð innkoma í henni. Já. Fín móttaka hjá Þrótti þarna og Eldey. En Jóna verst, en það var einhver misskilningur þarna. Ásta hélt kannski þessi bolti væri að fara hraðar í nettið. Hann datt bara niður. 16-16. Fín uppgjöf Eldey, góð móttaka Gáa og flott lauma. Eldey hérna sofandi í vörninni. Ásta laumar þessum í gólfið. Já, við erum ekki að sjá Káa sækja mikið á miðuna. Nei, það er kannski ekki þeirra sterkasti sóknarmöguleiki. Vandræði þarna í móttöku. Djöfalegt þarna. Brynja sló þennan bolta beint í netið. Þarna erum við að sjá þrátt fyrir að Brynja sé í miðjustöðu, þá sækir hún á kantinum og Tinna spila þá upp úr miðjunni. Þannig að það er að reyna að nýta sík út kantinn. Engin sókn á miðju fyrir vikið þessa fyrstu sókn. Þá einmitt ætti Káa að nota tækifæri og sækja á miðjunni með hérna kannski Þróttarinn ekki alveg tilbúna þar. Já. Ingólfur tekur leikhlé. Aðeins að tala yfir hausamóttunum og sínum stelpum. Vill að þeir blokki betur, greinilega þarna, með við tilþrifin. En hávarni á Þrótti þarf að finna leiðir til þess að klukka þessi smöss frá Jensen og Amöndu. Já, ef þeir ætla ekki að gera það varnarlega, það var nokkuð ljóst að Hávarni þarf að sjá það. Fín móttaka hana hjá Laufey. Hvað var verið þetta? Þarna var blokkið. Frábær Hávörn. Sama Marja er hérna að blokka á miðjunni. Já. Gerði vel hérna. Og Tinna er hérna með henni en Amanda virtist taka þennan bolta í krossin. Beint í Marju. Góð uppgjöf hjá Marju. Þarna er Marja mætt í vörnina. Og vel gert hjá Tinnu. Slær þetta svona í leiðilegri hæð fyrir afturlínuna. Já, maður svolítið framalega og þarf að nota fingurslag.
Fín móttaka hérna og Ásta. Já, vel gert hjá henni. Sækir þarna stöðu 2. Þróttarar ná ekki að komast yfir. Nei. Káa heldur frumkvæðinu. 19-18. Ásta komin í uppgjöf. Og þessi er úti. Nýbúinn að skora stig. Þá klikkar uppgjöfin, það vill oft vera svo leiðis. Já, æsingurinn og spennan. Skila sér oft í svona einbeitingarleysi. Góð uppgjöfin hjá Brynju. Káa setur lausan yfir og aftur er Frábær Katla. sókn á miðju. Það er alltaf ekki ná stöðu hana. Nei. Katla er að gera virkilega vel. Fjórða stigið hennar. Úr sókn. Fín uppgjöf þarna. Góð vörn hjá Maríu. Sunna fær þennan. Og þetta er beint í gólfið. Þetta er krafturinn sem Þróttur þarf. Það þurfa að fá Sunnu í gang og er núna konar 2 stiga fórustu. Já. Aftur góð uppgjöf hjá Brynju. Og fín vörn. Og Eldi úr afturlínu. Aftur Sunna og aftur finnur hún leiðina. Flott skorpa hér hjá Þrótturum, 4 stig í röð. Sunna með 2 smöss í gólfið. Káa tekur leikhlé. Búinn að halda frumkvæði hér. Nánast allar hiruna, þangað til núna bara síðustu 2 mínúturnar. Já. Þegar það fer að nálgast 20 stigin þá þarf að halda haus og þá eru mistökin ansi dýr. Þróttarar að fara á réttum tímapunkti í gírinn. Sjáum að Lorenzo fer hérna yfir varnarleikinn. Vill að stilla sig betur upp. Við sjáum hérna á stúkunni. Maður leiksins í bikarúrslitaleik kalla hana að leggja sig í stúkunni. Já. Það er greinilega ekki búinn að jafna sig ennþá. Frábært mass en hörku vörn hjá Brynju. Klaufaskapur í sókninni af Káa. Nú er tækifæri á Þrótti. Sunna færa hann, neglir. En vörnin tekur þetta. Amanda hinum megin og í hornið. Það er sama sagan í henni. Smyr hann hérna í hornið. Já, þarna var María komin nær og greinilega búin að færa sig hálft skref en þarf að taka hálft skref viðbót. 22-20 fyrir Þrótt. Þá getur smóttakað Þrótti, Sunna aftur og nú slæðir hún út. Þannig þurfa Þróttar að finna einhverja aðra leið. Spurning hvað Katla geti gert. Já, ef að móttakað er góð núna. Það þurfa að fá góða móttöku. Það trúnar hörku uppgjöf og móttakan er í vandræðum. Setur boltan létt yfir. Amanda en Sunna með frábæra hávörn. Eina mótinni þarna. Það er að loka vel. Þróttarar núna bara í kjörstöðu að heyra þessa fyrstu hrinu. Tinna í uppgjöf. Blokkin orðin hærri, Eldi komið fram. Þessi er út. Þessi er út. Aftur leiklega 24-21 fyrir Þrótt. Sóknarleikur Káa stefna ekki verið beisinn núna.
upp á síðkastið. Nei, það er að vera að setja full lausa bolta yfir. Nú verða Þróttarar að refsa fyrir það. Kjör staða til að taka fyrstu hreinu. Það er með Tinnu í aukja, hún er með gífurlega öflugur aukjaður. Já, og Eldey, Katla og Sunna frammi, þannig að háörnin er fín. Káa gerir skiptingu. Þannig að fer Sóley út á og Heiðrún kemur inn á. Aðeins hærri Heiðrún þarna á miðjunni. Fínasta móttaka þarna og uppspilið ekki nógu gott. Nei, og blokkin tekur þetta. Það er systur þarna. Eldey og Katla loka þetta og Þróttur tekur fyrstu hreinu. Já, góð byrjun hjá Þrótti. Það þurftu virkilega þess að halda eftir tap á þriðjudaginn. Komast þarna í góða stöðu. En það er nóg eftir. Já, það voru liðin skiptust á stigum þarna lengi framan af og síðan fóru svona sveiflurnar að verða meiri eftir sem að leið á. Og Þróttarar svona náðu undirtökunum þarna í kringum 20 stigin. Já, það voru svolítið lengi í gang. Sóknarleikurinn var mjög dapur í byrjun á meðan að Káa-stelpur þurftu ekki mikið að fyrir hlutunum. En hægt og rólega komaður sér inn í hreinuna og á réttum tímapunkti þá fóru þær að fækka mistökunum. Á meðan að Káa-stelpur kannski voru ekki alveg nógu beittar undir lokin. Það var gaman að geta þess að Káa-stelpur margar hverjar sem hann er að spila urðu bikarmeistarar í þriðja flokki kvenna um helgina. Þannig að þær eru í sigurvímu, það þurfa að koma sér niður á jörðina. Já, það var virkilega flott helgi, bikarhelgin. Þær tóku þarna titil á sunnudeginum. Já, áttu það hörkuleik á móti sameiginlega liði Hugins Leiknis sem fór í 5 hrinur og setti allt tímaplan úr skorðum. Setti allt á hvolf. Setti allt á hvolf. En við tökum það á okkur bara hér á Blaggsambandinu. Skipuleggjum þetta betur næst. En áhugavert að sjá að það eru einungis 3 leikmenn Káa sem eru búin að skora í svona í þessari sinnu fyrir Káa þar að segja. Já, ég hugsa að það sé nokkuð eðlilegt. Ég hugsa að þjálfarinn sé ekkert að leggja endilega upp með það mikið fleiri komið sér á blað ef þessar 2 helstu eru í stöðu þá ætti það að nægja þeim. Já, Amanda er einungis búin að klára 3 smöss. Svona nýtingin í henni þarf kannski að skána. Já, en alveg eins og þriðjudaginn þá var hún kannski svolítið lengi af stað en þegar hún kom sér loksins í gang þá áttu Þróttarar engin svör við hennar sóknarleik. Allir leikmenn Þróttar komnir á blað eins og af byrjunarliðunum. Já, og Elisabeth kom hérna vel inn og skoraði 2 ása sem eru nú reyndar skráðir á Köllu. Já, Sunna er stigahæst hjá Þrótti, 5 stig og Þróttur heldur áfram. Það sem frá var horfið, Brynja í uppgjöf, skora beint í golf hérna. Fyrsta stigið, það er alltaf að láta kné fylgja kviði núna. Ekki gekk það. Setti næsta bolta bara beint í upp netið. Vantar smá stöðuleika. Uppgjafirnar geta verið mjög öflugar fyrir Þrótt í þessu leik. Fín móttaka á Sunnu. Laumar. En Jóna heyrði þetta vel upp. En þarna klikkaði Jensen.
Ætlaði að setja hann lausan yfir úr afturlínni. Já, Dreif ekki yfir strenginn. fekk hann að spilið heldur aftarlega til þess að sækja almennilega. Tinna með góða uppgjöf hana, setur K.A. í alls konar vandræði. Nú þurfa að sækja úr þessu Eldey. Já. Flott stig hjá þeim. Slær þetta í blokkina og út. Þróttarar þurfa að vera duglegar að nýta sér lausu boltana hjá K.A. að refsa fyrir þá. Góð uppgjöf hjá Tinnu. Aftur eru K.A. í vandræðum. Klaufarlegt þarna. Þetta er akkurat það sem að Þróttur þarf að gera betur. Verjast þessum boltum en K.A. stelpur finna þarna gólfið. Amanda setur þennan beint í gól. Já, þetta var kannski full létt stig fyrir hana miðað við stöðuna sem hún var í. Ásta setur uppgjöfun í netið. Þá er Sunna búin að taka sér stöðu. Og þessi er út. Ekki munaði miklu. Nei, Jóna þarna heppin. Það var svolítið eins og hún hitti bara boltan ekki. Nei. Arnrún uppgjöf. Fín uppgjöf henni. Góð vörn hana hjá K.A. og Amanda. Hún hefnir sín hana Eldey. Slæðir í hann út. Hefnir fyrir stígi sem Eldey skoraði á þann. Já, það er getur orðið áhugavert yfir þeirra á milli þarna á kantinu. Þessi er beint í gólfið. Lag þarna rakst í strenginn og datt niður boltinn. K.A. komið yfir. Og aftur settum boltan í netstrenginn en núna ekki nógu hátt. Svolítið mikið af aukæðamistökum í þessari sinu hjá báðar liðum. 5. stigið. Fín móttaka hana. Og Amanda en nú er Eldey Sér við henni hana. með flotta blokk. Áspurning hvað hún gerir þegar hún fær boltan næst. Katla gefur upp, flott uppgjöf á henni. Beint í hornið. K.A. stelpur ætlaði að láta hennar fara. Hann datt þarna niður í endan. Aftur fín uppgjöf á henni. Og þetta er rosalegt smars þarna en boltinn er úti. Hitt ekki völlinn þarna en flott tilþrif. Það er rosalegu kraftur í henni ef hún hittir á völlinn. Já, 4 stig rauð hjá Þrótti. Og Lorenzo tekur leikhlé. Sjáum að Filip er þarna líka á bekknum hjá K.A. Það er öllu til tjaldað. Já, hann er með nýtt hlutverk í vetur. Er náttúrulega fyrrum aðalþjálfari liðsins. En er núna til aðstoðar. Einbyttir sig meira af karlaliðinu sem er að gera hrikalega góða hluti. Já, líta gríðarlega vel út. Og deildarmeistarar og bikarmeistarar. Og stefna sjálfsögð á að reyna að tryggja sér Íslandsmeistaratitilinn. Eiga einmitt að spila núna eftir þessum leik við Aftureldingu. Fyrsti leikur þeirra liða í undanúrslitum Mísónudeildar karla. Það verður eflaust hörkuleikur. Já.
Afturhending búið að vera í fríi núna yfir bikarhelgina. Anna slær Amanda þvert yfir og varnar upplýsting á Þrótti þarna, hún var eiginlega einkennileg, hún var eiginlega öll hinum megin. Já, og voru hérna hægra megin við Eldey og varnar staðan kannski treystu svolítið mikið á hana. Fín móttaka hérna hjá Maríu. Ekki alveg nægilega öflug sókn. Aftur slær og þetta er nú reyndar Jensen sem er komið þarna fram. Þannig er nú spurning með tvíslag í uppspilinu. Hann lætur þetta fara. Já, ekki þetta eyðileggja gott smass með einhverjum tvíslagsdómum. Það vantar uppgjöf. Fín uppgjöf henni. Eldey, góð vörn hjá K.A. Og Eldey sá þarna við Jensen. Eldey er að koma sér í gang. Já. Hún eiga flotta framlínu þarna. Spurning hvað hún gerir í uppgjöfinni. Komið með 5 stig núna. Fína uppgjöf, góð móttaka hjá Amandu og uppspilið heldur nálægt þarna. En hún gerir vel. Nær að ýta þessu í blokkina út. Klaufalegt hjá Þrótti að gera ekki betur þarna. Þetta uppspil var alveg á strenginn. Virkilega vel gert hjá K.A. Sóley skefur upp út. En klúðrast uppgjöf hjá K.A. Það eru of dýrar núna. Og María setur þennan bolta bara smýran á línuna. Já, Helga áður svolítið til að hún vill láta boltana fara út. Það er að taka sénsinn og taka boltana. Kannski alveg óþarfi með svona bolta þegar þeim eru kannski léttir. Þú þarft að vera alveg viss. Já, það er frekar að taka hann heldur en ekki ef þú ert efins. Aftur nær Jensen að redda þarna uppspilaranum. Ítir þessu bolta yfir. Flott uppgjöf og bullandi vandræði á Þrótti. Já, þetta er eitthvað að þvælast fyrir Tinnu í uppspilinu. Jóna Margrét í uppgjöfinni. Getur jafna leikinn hérna. Og flott uppgjöf. En vandræði í móttökunni. Báðir þessi boltar komið stutt yfir. Já, nálægt netinu, nálægt strengnum. Spurning hvort að Þróttar þurfa að stíga aðeins framar. Þá gefur hún aðeins meira í. Og vandræði þarna hjá K.A. Og þessir úti. Og Katla komið fram, átti virkilega góða fyrstu hreinu. Í uppgjöf. Móttakan ekki góð. Katla setur þetta yfir. Og Sunna slær í blokkina. Vörnin hirðir þetta og þetta er allt og utanlega og hún leysir þetta hins vegar frambarlega. Vörnin hjá Þrótti bara stendur og horfir á. Já, Brynja ekki komin í varnarstöðu miðjuspilari, hún var hann að þvælast svolítið innanlega á vellinum. Kannski henn að venjast sinni stöðu. Þessi fór aldrei yfir.
Endi hérna sló beint inn eftir. Káa komið yfir. Káa stelpur að koma sér í gírinn. Þróttur aðeins að gefa eftir. Frábær uppgjöf hérna. En Þróttur að gera vel. Sunna slæð. Vörnir góð hérna. Já, Jensen. Sunna laumar. Jóna hirðir þetta upp. Og þessi inni. Þessi var nú sannilega út. En Marino og hans teimi ekki sammála. Nei. Línu verðum við með besta sjónarhornið á þetta. Já, ég treystu því að hún hafi séð þetta inni. Sunna slær í blokkina og þessi er niður. Þarna kom krafturinn. Tróð þessu þarna í gegnum hávörnina. Og Tinna komin í uppgjöf, Endi komin aftur fram. Fín sóknarlína núna hjá Þrótti. Það verður að nýta sér það. Amanda slær þetta í blokkinu út. Held ég hafi vitað upp á sig sökinn hana. Hún reyndi hérna að fela sig í smá stund. Virkilega vel gert þarna hjá Amandu. Fínasta móttaka. Sunna laumar þessum yfir. Þessi er Ástæki vakandi þarna í vörninni. Þetta var klaufalegt og kærulaust eiginlega. Hún reyndi að taka hann þarna með annarri hendi. Sunna í uppgjöf. Góð uppgjöf hjá Sunnu. Frábær smass þarna. Amanda. Hennar 9. stig. Já, spila betur hérna í annar hinnu. Aðeins að taka meira til sín. Flott uppgjöf. Færi hjá Káa. Og aftur Amanda rúslar á línuna. Þannig að sjá að Káa treysta frekar á hana heldur en að slá þennan bolta sem kom allan nokkuð stutt yfir netið í góðu slagfæri, en það er spila úr þessu og Amanda smellur honum hann í hornið. Þannig að 10. sóknarstig. Já, Ingólfur tekur leikhlé. Káa með fína skorpu núna. Konur er 3 stiga skott. Það er aðeins dottið takturinn úr leik Þróttarana í þessari hreinu. Káa stelpur nýta tækifæri og kona með 3 stiga fórustu. Já, Þróttur þarf að nýta sér betur að vera með þær Endi og Sunnu báða frammi. Það er að fá þegar þær koma báða fram, en það er að náðu ekki að gera það í þessum hring. Nei. Kannski vandræði, móttöku vandræði Þróttar núna aðeins meiri. Við höfum ekki séð Heklu fá marga bolta núna í annar hreinu og hún hefur skilað í niður sem hún hefur fengið. Já. Þannig að sjáum við að Káa fær tafaspjald. Tóku sér of langt leikhlé. Já, menn er að stíga inn á þegar að dómarinn flautar. Ekkert að vera að hika með það. Góð uppgjör. Eldey og hún slær í Amandu út. Hörku einvíð þarna þeirra á milli. Já. Aftur sjáum við uppgjafarskiptinguna. Katla út og Elisabeth inn. Og hinum einn
Tvöfaldi skipting. Eyrún kom inn þarna fyrir Arnrúnu og Ninnarún fyrir Jónu Margréti. Ekki taktísk skipting þannig séð. Nei, hefði hún verið öfug þá hefði hún verið meira í þá áttina. En hann bara uppspilari fyrir uppspilara. Spurning hvað Elisabeth gerir núna í uppgjöfinni. Átti 2 góð stig áðan. Fín móttaka þarna, Jensen. Og flott Howard. Aftur. Eldi óöppinn þarna. Var einhvern veginn með hennar bolta. En náði ekki að koma hann réttu með henni yfir. Já, það vantaði sennilega manneskuna við hliðina á henni. Brynja snerti fyrstu sóknina en það var kannski full lengi að fagna því og skilaði sér ekki aftur í Howard. Sáum að hún steig aðeins aftur og var ekki upp við netið þegar uppspilið kom svo í seinna skiptið. Gat þar að lenda ekki hoppað. Katla kemur aftur inn fyrir Elisabeth. Eyrún spilar upp. Og vörðn hana hjá Maríu og Eldey. Hún slær ekki blokkinu út. Káastelpur ekki ná að stoppa hana. Nei. Aftur Eldey að eiga góða framlínu. Ekki byrjar afturlínan í þessu hring vel hjá henni. Nei, þessu uppgjöf var ekki góð. Enn skipting á Káa. Halldóra Margrét kemur hér inn fyrir Sóley í uppgjöf. Fín uppgjöf á henni. Brynja slær á kantinu. Og sjáum að Þróttarar stilla í rauninni bara upp 2 blokkum. Já. Sem mjög skrítið á móti svona sterkur sóknarmanni eins og Barton. Hún verður að hafa 2 á móti sér. En það eru náttúrulega með Tinnu frammi. Með Tinnu frammi og þessi beint í gólfið. Flott innkoma hjá Halldóru. 21-16 og Káa Snúa þessu sér í hag hérna og Ingólfur gerir sitt til þess að reyna að stoppa. Hans vopn eru leikli og skiptingar. Hann nýtir þetta bæði. Já, það getur verið gott fyrir Káa núna að nýta tækifærið ef að Þróttur ætlar að stilla upp 2 í Howard á síðkvörum kantinum. Það ætlar greinilega ekki að nýta Tinnu. Nei. Þannig að Káa-stelpur þurfa að nýta tækifærið. Verða að nýta þetta vel núna. Verða Eldey og Sunna báðar í afturlínu. Og Howardin ekki sterk hjá Þrótti. Nei, Brynja og Maríu á síðkvörum kantinum. Káa aftur með 3 sóknarmenn, þannig að þeir geta dreift sínu spili vel. Frábær uppgjöf á Halldóru enn og aftur. Þá kemur skipting hjá Þrótti. Nikol Hanna kemur þarna inn fyrir Maríu. Góðar uppgjafar hérna hjá Halldóru. Já, virkilega flott innkoma þarna hjá henni. Káa er að hræri leið þarna að tryggja sér þessa hrinu, en nú setti Halldóra boltann út.
Þá Nikol Hanna komin í uppgjöf. Fín móttaka og miðjan laumar þessu niður. Þróttarar vilja þarna tvísla á uppspilið. Ég eiginlega sammála þeim. Já, Lorenzo skiptir eyrun og það bara beint út af. Já, skiptir þarna þeim báðan tilbaka. Það Arnrún kominn fram. Jóna Margrét í uppgjöf. Tuttugu og 3-17. Fín uppgjöf á henni. Góð móttaka. Færi hjá Káa. Og Jensen sló þetta bara í antennuna, sýndist mér. Já. Þessi sennilega heldur langt út. Komst ekki hérna fram hjá antennunni. Þróttarar halda lífi í hrinunni. 23-18. Flott uppgjöf hjá Brynju. Góð vörn hana. Það var að Sunna. Slær þetta í blokkinu út. Það gerir Marino. Nei, þetta í antennu. Eða hvort hún hefur slegið þetta bara í netið og út fyrir, ég veit ekki. Tók hérna góðan tími að ákveða sig. Já, Eldi kvartar yfir þessu sem fyrirliði Þróttar en dómararnir er alveg sammála um þetta. 24. stíði komið á Káa. Og Jensen bara skellir í einn ás í lokin að tryggja þetta. Ekkert að eyða of mikil orku í að klára þetta. Þetta var betri hrina hjá Káa. En Þróttur þær gáfu full mikið eftir. Já, hvað það sem að Þróttur þarf að gera núna til þess að koma tilbaka? Það þurfa náttúrulega bara að fá aftur upp sóknarleikinn. Katla fékk ekki einn einasta bolta í þessari hrinu og hún var óstöðvandi í fyrstu hrinu. Þannig að móttökulínan hjá Þrótti þarf að skila boltanum framar þannig að Tinna geti nota miðjuna. Og þær eru að verja þokkalega vel frá kvöntunum þannig að ekki vantar upp á það. Þannig að ég held að sé fyrst og fremst að dreifa þeim sóknarleiknum. Fá fleiri með í sóknina, fleiri möguleika, það hefst með móttökunni. Já, en Káa náttúrulega þær bara komið sér í gang, það náttúrulega voru ekki alveg nægilega vakandi í fyrstu hrinu. Þannig að Þróttarar þurfa bara að mæta þeim í þriðju hrinu. Já. Amanda Caroline skoraði 8 stig núna í annar hrinu, var bara með 3 í fyrstu, þannig að hún heldur betur að stíga upp fyrir heimastúlkur. Já. Jensen Barton stigahæst hjá Káa, kom með 13 stig. Og þær eru mjög afgerandi þarna í sóknarleiknum hjá Káa. Já, það eru vissulega fleiri konur á blað núna en það þá ekki sóknarlega. Það voru góðar uppgjafir hjá Káa. Skoruðu 5 ása, 6 ása sennilega í þessari hrinu. Þannig að ennþá eru það Ásta, Jensen og Amanda sem eru að sjá sóknarleikinn. Já. En Eldey kom hérna að smá krafti hjá Þrótti. Hún þarf að eiga aðeins betri leik. Hún þarf að fá að taka svolítið marga bolta til sín. Hávörðin hjá Þrótti, hún ætti kannski geta gert betur núna, vitandi það að sóknarleikur Káa tiltölulega einhæfur. Já, þetta var svolítið skrítin uppstilling hérna á einum tímapunkti en eins og sem skiljanlegt að þær vilja
kannski taka smá séns á miðjunni, sleppa miðjunni. En þær þurfa að finna leið til að stöðva Jensen og Amöndu. Það þýðir ekki að vera bara með einfalda blokk. Nei, það er verið að... Og Tinna nær svo sem alveg upp fyrir netið, þannig að það er kannski bara betra að hafa hana með heldur en ekki. Já, ég meina það gæti stuða sóknina að vita að þær eru tvær. Og oft kannski líka bara betra fyrir lágvörnina ef að svona staðsetningin á blokkinni er betri. Já. Eldey byrjar hér á því að slá út og var opið þarna og var í fínni stöðu til þess að slá þennan bolta. KA-stelpur fá fyrsta stigið. Jóna er í uppgjöf. Flott uppgjöf á henni. Og þetta var ekki gott smass. Nei. Hún ætlaði að fara full djúpt þarna. Það var einhver líkar en hún væri að reyna að hitta í Ingolf. Já. Það gerir henni lítið að skjóta hann niður. Katla setur þetta í netið. 3 mistök í upphafi þessara hreinu. Liðin að skora stigi fyrir hvort annað. Fín móttaka hérna hjá Sunnu. Kannski svolítið framalega fyrir Tinnu. Hún missir eftir að spila yfir. Ásta vel vakandi þarna. Það klári að nýta þessu yfir. Tilbaka. Stutt ekki hana Sunna vakandi. Eldey slær þetta með línunni en hittir ekki. Það eru að koma svolítið hausleysar inn í þessa hreinu Þróttarar. KA-stelpur halda áfram góðri pressu. Og frábær uppgjöf. Beint í golf. Enn einn ásinn. Hjá KA. Það hefur kannski verið hausverkur Þróttar í vetur að þegar illa gengur þá gengur þeim erfiðlega að ná upp sama anda og þegar vel gengur. Það er erfitt að rífa sig upp. Þannig Marja. Þetta var vel gert hjá Marju. Þetta kom kraftur í smassi hjá henni og búin að vera svolítið í lausuboltunum. Það þurfa fleiri svona sóknir. Hreyfa vörninni hjá KA meira. Það þýðir ekki að slá bara beint á þær. Eldey með fína uppgjöf, Helga með góða móttöku. Amanda, frábær vörn. Léttur bolti yfir hjá Eldey. Þetta uppspil heldur aftarlega. Lauma, KA gerir vel. Sókn á miðjum og þar er stig. Gott sóknastig hérna hjá Brynju. Í gegnum miðjuna, enn og aftur. Já, það þurfa að sækja meira á miðjuna. Frábær stig hjá Eldey hérna. Rúllar hérna boltinn yfir netið. Setur móttökun úr jafnvægi. Smá hefnisstimpill yfir þessum uppgjöfum. Það er svona matileg. Og þá er næsti bara engin hefni í honum. Vel út og er hrædd við netið þarna. Sett hann hátt yfir. Búinn með sína hefni. Nær ekki að jafna leik eins. KA heldur fórustu. Ásta í uppgjöf. Og heppinn þarna. Og Tinna reynir að lauma. En Amanda lokar á hana. Full fyrir sig þarna hjá Tinnu og hoppaði þarna upp bara með aðra hendi eins og... Hún þarf að fara upp með báðar hendur. Reyna að spila upp. Góð uppgjöf hana. Og Marja
Fínasta vörn. Þrumu skellur þarna. Amanda slær þarna bara í hausinn á Eldey. Kom ekki höndunum fyrir. Hún að finna línuna mjög vel. Já. Hún skorar hvert stígafætur öðru þarna í gegnum línuna. Setur hann að lausan bolta yfir. Og María. Já, þetta gerir María vel. En það eru samt sem áður lausu boltarnir á Þrótti er ekki að skila sér nægilega langt fram. Sem að þýðir að það ná ekki að nýta þessa öflugu miðjusókn. Nei, framspilið er allt of veikt hjá þeim. Tinna að spila þessu mikið á sóknarlínunni. Enn og aftur er Amanda Caroline að negla bolta niður með línunni. Yfir Tinnu. Það er bara einn ástæða fyrir því. Já. Hún slær yfir Tinnu. Hún er hátt uppi þessi stelpa og mjög erfitt fyrir Tinnu að hún á enga séns í hana þarna. Nei. En það þurfa að verja þetta bara betur. Við sáum karlalið Þróttar Reykjavíkur lendi í vandræðum með þetta fyrir nokkrum ára síðan þegar Guðbergsson uppspilari þeirra var að spila, ekki mjög hávaxinn. Hann færði sig gjarnan bara yfir hinum megin, spilaði bara upp. Þeir hafa nú ekki verið hávaxnir í gegnum tíðina þar. Þarna er bara tvíslag, aftur sleppur hann þessu. Og mokstur hann dæmir það, ákveðin af því. Ingólfur er ekki ánægður með að hann hafi sleppt þessu tvíslagi enda boltinn hann snerist töluvert mikið. Fín móttaka þarna með Helgu Guðrúnu. Amanda slær þetta núna yfir miðjuna. Hvað gerir Sunna? Þetta er góð vörn hjá Káa. Þetta er frábær sókn á Jensson. Brynja þarna aftur langt frá línunni til að láta hennan fara. Jensen, hún slær mun meiri kross, hún mjög nálægt línu. Já, hún slær þessi afturlínu smöss, slær hún vel út til hliðar. Já, og virkilega mikill kraftur í henni. Og Amanda í uppgjöf. Frábær uppgjöf. Gott flota þessar uppgjöf. Káa-stelpur með tök á þessari hrinu. Og það sé nú ekki langt í Þrótt. Nei, hann vantar samt eitthvað hjá Þrótti. Það er svona ekki alveg nógu mikill kraftur í þeim. Og sjáum hérna að þeir sleppa þessu bolta. Hann dettur niður á línuna. Það er svona eins og sjálfstrausti sé ekki alveg í lagi hjá þeim. Nei, það þurfa náttúrulega bara átt að sjá því að ef það er alltaf þessu áfram þá eru konar í sumarfrí undir miðjan mars. Já, það er nú fullsnefnt fyrir það. Það er fullsnefnt. Já, þær vilja örugglega fresta því eitthvað. En hins vegar er nú bara staðan þannig að það verður annarkort liðið að detta út. Já. Það er spurning hvort að Þróttarar þær vilja eflaust fá lágmark eitt leiki viðbót. Já, og fá tækifæri á heimavellinum aftur til þess að svara fyrir tapið á þriðjudaginn. En aftur á móti Káa algjörlega klárar á því að það ætla ekki aftur suður. Nei, hún er að fara nógu oft suður og eiga sennilega eftir að gera það oftar ef að þær gera vel í kvöld. Já. Sunna í sókninni laumar þessum. Fínu vörn þarna hjá Laufey og Eldey úr afturlínu. Það er að setja lausan yfir. Nú sjáum við línuna. Já, hotnið. María nær þessum. Aftur setur Þróttur lausan yfir. Framspili hjá Káa er gott. Þetta er drusu smass þarna. Laufey á réttum staði nær ekki að verja þennan. 16. stigið á Jensen.
4 stig í röð hjá Káa. 13-7. Flott uppgjöf hjá Amundu. Tinna gerir vel, en rak þarna fótinn niður, hinum yfir línuna. Fjórtán sjö. Góð pressa hann aukjónum hjá Amundu. María í vandræðum. Það var að slá lausan yfir. Og þarna nær Hávardina komast í þennan bolta og Eldey með flotta sókn úr afturlínu. Þarna sjáum við að þó að Tinna sé lágvaxin, hún fær þennan í hausinn. Það er mikilvægt að stilla henni upp í Hávard. Hún hægir þarna á sóknarleiknum. Já. Gerir það sem hún getur gert. Hún gerir það svo getur og getur alveg breytt vinklinum fyrir smassarann. Góð aukjöf hjá henni. Káa þarf að setja lausa bolta yfir. Þetta þarf Þróttur að nýta sér á miðju smass. Hanna var Helga Guðrún vel á verði. Sunna komin hana í góða undirdekkun og María á afturlínu. En hann slær hún í netið. María hefur ekki náð sér á strik. Nei, enda er henni skipt út af hér. Nicole kemur aftur inn á. Og aftur skipting hjá Káa. Aftur kemur Halldóra inn í uppgjöf fyrir Sóley. Hún átti góða innkoma á þann. Skoraði 2 stig úr uppgjöfinni. Flotta uppgjöf aftur, móttaka fín núna. Frábært uppspil hjá Tinnu. Lítið til viðbótar sem Sunna þetta að gera. Það er hérna gott færi. Klára þetta í gólfið. Sunna komin í uppgjöf. Sunna er ekki komin með einn ás í þessu leik ennþá. Nei. Það er óvenjulegt. Flott miðjusókn hjá Káa. Þarna var Katla ekki með á nótunum. Fór engin upp í þetta á móti Ástu þarna. Fékk frítt smass. Nicole hana í vandræðum í móttökunni. Svolítið nálægt. Og gerir Hávard hjá Eldey. frábær blokk. Hann ætlaði hann að slá í hann út en Eldey sá við henni. Það er systur lokuð á þetta. Aftur mætir Elisabeth. Nú er komið að henni að snúa þessu við. Ingólfur treystir á hana. Sextán 10 Þróttur þarf að fá núna smá kafla. Og uppgjöf. Flott sókn þarna enn og aftur Jensen Barton. Það er í þessu Þróttarastelpur en ná ekki að hafa stjórn á boltanum. Góð uppgjöf. Sjáum að Elisabeth fær að vera með í móttökunni. Já, engin frelsingi hjá Þrótti núna. Og Ásta, frábær vörn hjá Sunna, Ásta aftur. Og Eldey. Góðar varnir. Fín skorpa núna. En Þróttar að klaufa þarna. Fá annað tækifæri hérna, en það ná ekki að sækja úr þessum boltum. Og Amanda setur þetta í netið. Fór hana
ekki á fullum krafti í þessu sókn. Þróttur verður að gera betur í sínum tækifærum. Já, hann er að fá mikið af fríum boltum yfir og er ekki að ná að nýta sér það nægilega vel. Það er eins og Káa sé að rétta henn litla punta en þær grípa ekki í hendina. Góð móttaka þarna. Ásta með gott smass og vandræðagangur í vörninni á Þrótti. Þá sjáum við skiptinguna tilbaka. Sóley kemur aftur inn á í framlínuna. Átján 11. Fín móttaka á Þrótti. Brynja setur þetta yfir og þetta var Tinna eina móti Amöndu. Full mikið að því góða. Já, hún lætur ekki bjóða sér það tvisvar. Með stórt svæði til þess að smassa í. Þessi móttaka full nálega fyrir Tinnu. Það er að setja hennan yfir. Já, Amanda tilbúinn. Amanda bara eins og risið þarna gnæfir yfir Tinnu. Hún á engan séns á að koma þessu boltu fram hjá henni. 20-11. Já, þarna voru Káa stelpur slóðandi. Brynja gerði vel, slóði í blokkina og yfir. En Káa stelpur klaufar þarna og nógu tími til að heyra þetta. Móttakan ekki góð þarna. Amanda slær og þetta er út. Þrettán 20. Káa þar núna nokkuð stig í röð. Fínar uppgjafir hjá Nicole. Vesen þarna hjá Þrótti. Það var í þessu bolta. Vantaði aðeins upp á vörðina. Já, þetta bolti var ekki fastur og það þurfa að gera betur. Já. Aftur tvöföld skipting hjá Káa. Já, aftur er það uppspilara fyrir uppspilara og Díó fyrir Díó. Svona óhefðbundin nýting á tvöfaldri skiptingu. Eyrún fer í uppgjöfina. Frábær uppgjöf henni þarna. Og svona, þetta er heldur laust. Þetta er í gólfið. Aftur Þróttar er ekki ánægðir. og 22-13. Aftur flott uppgjöf. Ílíkur kraftur í þessum uppgjöfum. Þetta er kannski ástæðan fyrir því að hún er að koma inn í uppgjöf. Ástæðan fyrir að við sitjum hér og Lorenzo stendur þarna. Já. Við þykjumst og hann gerir. Já, hessir út. 23-14. Þetta er allt og mikill munur. Já, óþarflega mikill munur. Þróttarstelpur verða að gera miklu betur. Ef það ætla ekki bara að fara í sumarfrí strax í kvöld. Góð móttaka þarna hjá Káa. Það sækur afturlínu, er laust. Það gerir Þróttur. Þetta var flott hjá Sunnu. Ef það er einhver sem nennir ekki sumarfrí núna, þá er það Sunna. Hún vill spila fleiri leiki.
19-23. Það þurfa að flott uppgjöf þarna hjá Brynju. Það þurfa að nýta sér núna lokin á þessari hrinu til þess að koma sér í almennileg gang. Já, koma sér í gírinn. Þessi rinni á blá hornið. Fínar uppgjöf hjá Brynju núna. Nýtir hann allan völlinn. Og Lorenzo tekur leikli. Engin áhætta tekin. Bara stoppa þetta strax, þessa ásókn Þróttara. Fer hann aðeins yfir skipulagið. Tók við liðinu á þessu tímabili. Það er að gera fína hluti með þetta ungu efnilega lið. Það eru búin að spila á köflum í vetur, bara ljómandi fínt plagg. Þó þær hafi endað neðstar þá hafa þeir sýnt á köflum bara að þær kunna alveg að spila plagg þessar stelpur. Já, gott leiklið. Við erum að sjá það hér í kvöld að þær eru bara í þessari hrinu með mikla yfirburði hér gegn Þróttaraliðinu. Tuttugu og 17. Fín móttaka á sókn á miðju og Katla enn og aftur gerir fínt úr þeim boltum sem að hún fær. Hún er að slá hann hátt uppi og Káa stelpur er ekki að ná að stöða hana. Hún er að tímasetja þessar miðjusóknir mjög vel og er að massa þessu boltum vel út í hornin. Já, góð uppgjöf þarna hjá Tinnu. Þróttur fær lausan bolt yfir. Skila þess ekki nægilega vel fram. Og Sunna gerir vel. Þær sluppu með þetta, en þær verða að spila betur fram með alla þessar lausu bolta sem þær fá yfir. Nú er það með hörku sóknarlínu. Þær þurfa 5 stig hér til að jafna. Aftur góð uppgjöf. Þessi svolítið nálægt. Og nett. Full gráðug. Það er ennþá von fyrir Þrótt. Kemur aftur skiptingin tilbaka. Hjá Káa. Hann er vaknaður hann í stúkunni. Já. Q eins og er kallan. Enda fær að styttast í leik. Já, þeir þurfa að fara að undirbúa sig. Flottar uppgjafir hjá Tinnu. Fín móttaka þarna í Amundu og festir bara í nettið. Káa vélinn aðeins að hiksta núna. Sóknir hjá Káa ekki góð akkurat þessa stundina. Þróttur búinn að minnka munin í 3 stig. Og þessi er beint í gólfið. Þessi rapaði alveg á síðustu stundu. Já, hann fór býsna hátt á stað þessi bolti. Svona frá okkur séð allavega. Leit út fyrir að hann væri að svífa út. Enda heldur leikmenn Káa það líka. Já. Fín móttaka þarna. Og laus yfir. Sunna nær þessum. Það kemur Káa í þessu. Þarna náðu þær að klára þetta. Jensen slær eftir blokkinu út. En Þróttarar geta alveg nýtt sér blokkinu á þessari hrinu. Já, þetta var góður lokakafli hjá þeim. Það er spörkuð hann aðeins frá sér eftir full slaka hrinu. Bilið var orðið full mikið þarna á köflum.
Nú þurfa þeir bara að halda áfram á sama tempói og halda áfram að keyra á sínum styrkleikum. Já, við sjáum að Jóna Margrét til dæmis í liði K.A. í díóstöðinni ekki að fá neina bolta, þannig að Hávörðin á Þrótti getur alveg að fara að taka kannski meiri sénsa í að loka kantinum. Já, og í raun spurning hvort að það væri ekki hentugt að færa Tinnu bara þangað yfir. Mögulega, spila bara þeim megin frá. Búnar að pröfa að láta hann að spila miðunni og þá ætti hún alveg eins að geta farið aðeins lengra. Já, það er einn möguleiki fyrir Ingólf að miðað við sóknina hjá K.A. þá er ekki mikið að gerast þeim megin á vellinum. Nei, eiginlega bara ekki neitt. En að samanskapi gæti það riðilega sóknarleik Þróttara að taka svona breytingar. Já, það eru samt þegar að Tinna í þessari stöðu, þá er Eldey í afturlínu, hafa hana alltaf sem sóknarfæri. Já. Þannig að þetta er alveg... Þetta er ekki galin hugmynd. Ekki galin hugmynd. En K.A. komnar í góða stöðu. Þess vegna köllum við okkur sérfræðinga hér í hljóðveri. Já, einhver er ástæðan. En K.A. kom í 2-1 og eru núna bara í dauðafæri á því að senda Þróttara heimaleið, stigalausa í úrslitakeppninni. Með ekkert í vasanum. Ekkert í vasanum. Sigurliðið úr þessari viðureign mætir Stjörnunni í næstu umferð og K.A. gerði sér nú lítið fyrir og vann Stjörnuna hér bara ekki fyrir mörgum dögum síðan. Já, undir lokin á deildakeppninni þá gerðu þær góða ferð út á Álftanes. Þannig að þær eru örugglega alveg tilbúnar að detti í það innvígi. Já. Ef það komast hér áfram. Þróttur hefur eins og líka átt góða leiki á móti Stjörnunni. Alltaf verið hörkuleikir. Já, þó að Stjarnan hafi endað töluvert ofar þá náttúrulega urðu mikla breytingar hjá þeim áramótin. Þannig að það eru svo sem ekkert langt frá þeim. Nei, og Stjarnan sló einmitt Þrótt út úr 8. úrslitum í bikarkeppninni á dögunum. En fjórða hrinnan hafin og hún byrjar með látum. Jensen Barton með hörku smass. Reynir að lemja stemninguna í sitt lið. Mikilvægt að hleypa Þrótturum ekki inn í leikinn. Aftur erum við að fá aukjaðarnar hann í strengin og yfir. Það er ekkert sem að drepa stemninguna meira heldur en svona stig. Að fá á sig svona stig. Það er gaman að skora þetta en hundleiðilegt að fá þetta á sig. Aftur er hún að skora á rökkjöf. Hún ætlar að ganga frá þessu. Já, hún ætlar að taka hér á sig ábyrgð. En svo hún er þetta búin að gera allan leikinn. Komin 3 stig. Og aftur ás hjá henni. 5. ásinn. Nú verður Ingólfur eitthvað að breyta varnarlínunni hjá sér. Aftur eru þær í vandræðum. Og misskilningur þarna líka. Þetta tekur hann að bolta sem hún á ekki að þvælast í. Sunna er ekki ánægð með þær. Fyrir aðeins yfir þetta með þeim. Og þá tekur Ingólfur leiklega 5-0. Þetta er ekki byrjunin sem að Þróttur þurfti. Nei. Þær ná ekki að snúa leiknum við með svona frammistöðu. Það er náttúrulega fyrst og fremst eitt sem að þeim vantar bara núna. Það er að hafa svolítið gaman af þessum leik. Það líti ekkert rosalega spenntar út þarna í leikliðinu. Nei,
Það er svona, það er ótti í augunum á þeim svolítið. Það er svona, það er ekki alveg Trú á þessu. trú á þessu. Þær þurfa að berja það úr sér. Þeir þurfa svolítið að spila á stemmingunni. Þróttararnir. Aftur flott uppgjöf, móttakan góð núna og Eldey. Já. Þær fagna þessu vel, þær þurfa núna að svona stela mótjónu svolítið yfir. Já, það þurfa fleiri svona stig. Þannig að góð móttaka og sóknin fylgir í kjölfarið. Svona fyrir hann langt frá. Flott móttaka. Ásta með lausabolt yfir. Marja slæðir þetta í netið. Þessi fór andri yfir. Sex eitt. Og þessi er úti. Það voru hernar þarna Þróttarar. Þessi bolti var rétt fyrir þetta línuna. Góð uppgjöf hjá Eglu og frábært smass þarna. En eiga ekki Þróttarar bara að vera búin að lesa þetta? Jú, þær verða að fara mun aftar hérna og vita hún slæðir í annarkvort hornið. Hún er búin að slá hérna hægra megin við sig núna í þessum afturlínu smössum. Svolítið mikið, þannig að þarna var bara enginn í vörninni. Eldey leggur sitt að mörkum. Gott uppgjöf þarna af Eldey. Amanda slæðir þetta í blokkina. Og aftur er blokkina truflana en ekki nóg. Brynja nær ekki að stöðva þetta. Núna er þetta staðan sem að gekk svolítið frá Þrótti í þriðju hraunu. Það þurfa að losa hana strax. Vandræði í móttökunni, léttur bolt yfir. Færi hjá K.A. Þetta er alls ekki gott uppspil hjá Arnrúnu. Þetta er ekki það sem K.A. vildi í þessari stöðu. Nei, þetta var klaufalegt. Henda þessu frá sér. Voru þarna í kjörstöðu. Misskilningur hérna hjá K.A. Frábærlega lesið þarna hjá Jensen. Þarna sér hún að Sunna er komin vel undir. Sýndi sig allt og snemma. Og laumar þessum í aukt svæði. Níu fjögur, Sóley uppgjöf, beint í netið. Jensen hefur fallið svolítið í skuggan á Amöndu þegar þær komu báðar á svipuðum tíma. Já. Hún sýnir að hún er alls ekki síðri sóknarlega. Nei, hún er að spila hér gríðarlega vel og mikill kraftur í henni. Þarna fær Jóna loksins uppspil. Þetta er bara fyrsta skipti held ég í leiknum. Já. Sunna sá til þess að hún gerði ekkert úr þessu. Nei. Brynja í uppgjöf. Fín móttaka þarna, smá vandræði á K.A. en komið í Vel gert hjá Ástu þarna.
fær boltan hann hátt, þarf að bíða svolítið eftir honum en hoppar upp á hárréttum tíma. Já. Samaskapi, þarna hefði Þróttarar kannski vilja hafa Eldey frammi. Hún hefði kannski náð að loka þessu. Þróttur missir þetta yfir og Káa. María les þetta vel. Sunna vel gert hjá Sunnu. Við sjáum að María er komin vel út í horn núna þegar að uppspilið kemur á kantinn. Já. Þetta er fjórða hreina leiksins. Það er komið tími á að lesa þetta. Hún var á hárréttum stað þarna. Fín uppgjöf hana hjá Tinnu. Aftur miðja. Erla gerir hana vel. Það ná ekki að byggja á þau. Sókn. Hörgu smass enn og aftur. Við stoppa þetta ekki. Nei, hann er uppspilið svona ekki alveg út á kant og Hávörnin kannski heldur utarlega þarna. Já, þær brugðust ekki við. Það voru fastar út á kanti. Góð uppgjöf hana, vandræði hjá Þrótti. Þessi fer á miðjuna. Frábærlega gert þarna hjá Káa. Ekkert annað í stöðinni. Framspilið alveg klínt á strenginn og Ásta, hún neglir þessu í gólf. Þarna gerði Arnrún virkilega vel. Sótti þennan bolta alveg upp á strenginn. Fekk Hávörnin á móti sér og gaf Ástu bara fría bolta. En þær náðu ekki að nýta sér það. Settu uppgjöfuna beint í netið. Það er svona gefa Þrótturum tækifæri til að vera með í leiknum og þá loksins kom Ás hjá Sunnu. Þróttarar þurfa fleiri svona stig. Aftur frábær uppgjöf. Helga gerir vel. Og blokkinn nær að snerta. Varnarleikur hann hjá Sunnu en ekki náður að byggja upp sókn. Það var ég vel að verða þarna. Nei. Það er þess ekki. Seina fara hann út í hornið. Það eru bara óseinar að bregðast við. Að lesa leikinn, það ná ekki að lesa leikinn alveg nægilega vel. Nei. 13-9 og aftur klúðra Káa stelpur uppgjöf. Fjóruða uppgjöfin hjá þeim í röð. Já. Og Elisabeth kemur aftur inn til að gefa upp hjá Þrótti. Spurning hvort að Ingólfur haldi henni inni núna eins og hann gerði áðan. Fínasta uppgjöf hjá henni. Káa hérna í vandræðum. Óttu spili á Tinnu. Það er verið þetta. Og aftur hornið. Frábærlega slegið þarna hjá Amundu. Ef það er alltaf ekkert að bregðast við þessu, af hverju að breyta? Hún slær aftur og aftur í hornið. Fær aukt horn. Trekk í trekk. Ótrúlegt að þær skuli ekki bregðast við þessu. Já. Það vantar greinilega svona tölfræði séni í sitt lið. Einhvern til að lesa þetta. Hárbolti þarna og hún laumar. Misskilningur enn í vörninni. María var tilbúinn. Já, hann á að Brynja slengja hendinni aftur fyrir sig þarna. Svona von og óvon svolítið. Treysti því ekki að hennar stelpur væri þetta konar undir.
Fín Frábær uppgjöf. uppgjöf. Sóley gerir vel þarna. En Þróttar að bjarga. Já, vel gert hjá þeim. Laufey ver þetta og Marja. Og Jensson. Það er ekki kraft í þetta. Flott skorpa hérna. Amanda laumar. Heldur sér við henni. Jóna laumar í nettið. Gott stig fyrir Þrótt, baráttu stig fyrir Þrótt. Já, mikið að laumum, mikið varnarleik. Það eru svona stig, að vinna svona skorpur getur gefið þeim mikla stemningu. Spurning hvort það ná að nýta sér það, Heldur með flotta uppgjöf. Uppspilið Heldur nálægt þarna. Blokkin, já! Að taka þetta, nei! Dómarinn dæmir þarna walk á Brynju líklega. Fyrra slagið þarna. Nú fer að vera síðasti séns. Amanda í uppgjöf. Þessi er úti. Þessi er út. Já. Þessi fór á hátt hjá henni. Þróttur gerir breytingu. Aftur kemur Nicole inn. Fyrir Marju. 16-12. Káa tekur leikliga. Lorenzo líst ekkert á þarna Nicole sé komið í uppgjöfuna. Nei. En það er núna eða aldrei fyrir Þrótt. Þær geta ekki beðið mikið lengur. Þær verða að gefa aðeins í. Þær þurfa að nýta þessa lausu bolta sem þær fá yfir. Þær eru að gera vel, þær eru að koma Káa í vandræði. En svo vantar bara að nýta tækifærið. Já, framspilið og gefa sér fleiri sénsa. Við erum ekki, við köllum ennþá eftir meira miðjuspili frá þeim. Já. Fín uppgjöf hjá Nicole. Þessi er út. Þarna breytir hún aðeins og ætlar að slá línuna. Setur hann full langt. Hentar henni betur að slá kross. Já. Lengra svæði. Góð uppgjöf hjá Tinnu. Og dæmir þarna Mokk. Þannig að minnka þetta niður í 2 stig. Já. Flott skorpa hérna hjá Þrótti. Nicole sett upp í nettið. Þær hefðu þurft hennar bolt yfir. Já. Gefa þessu séns. Reyna að láta Káa þurfa að sækja stíginn. Það með ekki gefa þeim á mörg stíg. Og aftur mætir Halldóra í uppgjöf hjá Káa. Hún hefði góðar innkomur. Þessi er fín. Flott móttaka hjá Nicole, uppspilið. Andur nálægt þarna. Káa stelpur ná að bjarga þessu. Nei, misskilningur þarna hjá Þrótti. Ekki nógu gott. Þetta er skelfilegt. Þetta sjáum Ingólfur, þjálfari, hann er bara farinn. Já. Hann er hundóanað með sína stelpur þarna. Enn og aftur eru hornið sem eru að trufla þær. Þarna voru þær með þessar 2 mættar. En það var ekki nóg. Halldóra með frábæra uppgjöf. Frábær innkoma hjá henni.
eins og í hinum hrinunum. Já, eru Káa stelpur að klára þetta. Kona aftur í 5 stiga horskot, Ingólfur tekur leikhlé. Þróttarar voru nálægt í að fjarma þeim hana. Já. Mistu uppgjöfni nettið, hleyptu Halldóru inn á. Það eins og að segja að henda þessu frá sér. Já, það er svolítið að gera það sjálfar svolítið núna. Þessu tækifærum sem það fá. Það fá ekkert marga sénsa í viðbót. Nei. Flott uppgjöf enn og aftur í Halldóru. Vandræði á Þrótti. Káa fær létta bolt yfir, sókn á miðju og engin blokk. Það er ekki að spyrja því hvernig þetta endar. Ásta bara neglir þessu niður. Þarna er Sunna kannski mátt fara upp með henni. Hún var ekki langt frá þessu, steig tilbaka frekar. Og þessi er inni. Frábærar uppgjafir hérna hjá Halldóru. Hún er bara að klára hana leik fyrir Káa. Já, 4. stigið hennar. Konar 2 uppgjafir hérna í þessari innkomu. Laufey gerir vel hérna. Og blokkin frábær. Blokkuðu vel á Brynju hérna. Flott uppgjöf. Nei, maður finnur vonleysið hellast yfir Þróttara núna. Já, þetta er að fjara frá þeim. Þær eru bara búin að gefast upp. 23-14. Halldóra heldur áfram að gefa upp. Brynja slær. Jensson, gera þetta vel Þróttara þarna. Og negla. Laufey ræður ekki við það. 24-14. Frábær kafli hérna hjá Káa. 60 komin í röð hjá þeim. Og Sunna setur inn í nettið. Káa tryggir sér hér sigur í innvíðinu. Þær eru komnar áfram í aðra umferð. Já, góður leikur hjá Káa eftir seina byrjun. En þetta er ekki spurningu það. Þær tryggja sér hér áfram í aðra umferð. Mæta Stjörnunni. Þar þarf líka að vinna 2 leiki í næstu umferð. Síðan þegar kemur fram í undanúrslit og úrslit þá þarf að vinna 3 leiki. En Káa-stelpur sannarlega vel að þessu komnar. Þær voru betra lið í þessu einvígi. Já, þær spiluðu bara einfallega betur og sást bara á síðasta stigi Þróttar hvað munurinn var á í þessu leik. Mistökin allt og mörg hjá Þrótti á meðan að Káa voru mun beittari í sókninni. Já, og þessar 2 stelpur Jensen Barton og Amanda Caroline, þær eru að koma virkilega vel hér inn í liðið. Heldur betur, 27 stig á haus frá þeim segir allt sem segja þarf. Já, Ásta með 12. Hörku núna síðasta hrina hjá henni, hún var flott hjá henni. Já, góðu sóknarleikur á miðjunni. Eldey og Sunna
12 stig aðstæður hjá Þrótti. Já, og líkt og hjá Káa þá er það miðjusóknarmaður sem með 9 stig þarna. Já. Katla átti frábæran leik, fekk kannski bara of lítið á boltum. Það var sennilega bara í byrjunuleik sem hún fekk eitthvað virkilega að gera. En Káa komnar áfram og við förum að telja niður í næsta leik sem er hér strax á eftir cirka hálftíma. Hér er að fara að mætast Káa og Afturelding í fyrsta leik undanúrslita Vísuna-deildarinnar. Við bara tökum okkur smá pásu og við sjáum ykkur aftur eftir. Bless, bless. Nýjar vörur, Under Armour kringlunni, Altis bæjarhrauni, altis.is. Verslunartækni. Allt fyrir verslanir, vöruhús og lager. Verslunartækni, Draghálsi 4. Laura, you found my secret. Our world is in danger. You must stop them. It'll be an adventure. Some men like dangerous women. You shouldn't have come here, but I'm glad that you did. You messed with the wrong family. Can't be too careful these days. The world has gone bloody mad. I'll take 2. Frumsýnd 16. mars. Regis býður upp á nútímalega skrifstofu aðstöðu frá 39.990 á mánuði eða aðeins 1330 krónur á dag á 6 stöðum á Íslandi í 120 löndum. Eitt verð og allt innifalið. Regis.is